Karbi atum kachechinine ta akele thupik pusi ada to. Ake itu masa dia ya kan mo apepar achet ta nangpaklang. Apepar mata. Di, nah, lo. Lasi non abang ke laso Karbi Anglong kevirdet apotsi itum ke non ako kepedo thu nangji aphansi kam keklem. Lasi pini a-politics lason ra, kaprek kaprek a-politics, political party atum ason ra, ilitum ke pini jo longdun an tame ko, aphan ne keklem kali. Ilitum keklem ke lake, hei aphan. Itum a-date virtanglo, laso a-date puthot ako kachepejok puji aphansi, ilitum non karjap nangji. Banang itum bang ite bang. Lahelo. Pen soni alamthe abang ke lahelo, labangso kevirdet pen kapejok thuji pu along abang ke, ilitum ining keding damdun nangkok athema kevirdet pen ako kevan thu nang di. Laso kevan along ke nangle akeduk, akesung, akeho, akethorda, akephi ta chomat nangkok. Ho nangkok, chetong ho nangkok. Tetapi la-an ahut ta itum charsi hor pensi itum edet abang itum chepejok nangkok. Lahelo. Lapen sonthom abang ke lahelo, ining keding. Dei, ining keding nangkok itum. Leader pulote hedi, itum ining ding nangji. Ilitum. Non kadokave ilitum kosonsi party along kami keklem kedam, kadokave ahut pen ke ining kasiksak kami ahut pen. Tetapi itum edet si kechepejok nangji mati. Kevirtang adet si itum kepejok nangji mati. Hala along abang ke itum ining keding pen kam klem ko nangkok. Lahelo. Lasi non jasemet ilitum pu ni Purnima alangli ke non kedamtang havar kehat pensi pu puni. Alangli constituency ke nelitum ta chinilo, alangli hai un-e pu abang. Keche aso dopik. Kopi pusi kehai un-elo. Kopi pusi kehai un-elo. Keche aso dopik apotsi kehai un-elo. Anke non non se re-election dolo pulote hala keche aso amen ke ingthan-etpo ke di. Ingthan-etlo pulote alangli ke joy thuk joy thuk chok. Oh, alangli abang ke di. Sarkiri Rongphar General Secretary pulo. Nangli ke second position le kelong ta kehailo. Alangliphan aning ta the-ong alam le. Lasi non itum adet kosonsi kevirdetlo pulote keche aso atum nangcherai. Hit di kebe keche atum si nangcherai. Hip apotsi itum emek prang nang pusi itum kam keklem. Lasi pini meeting nangchetong un-e, animar itum an an ame nanglitum si ako chethan chethan nangpo. Chethan pen, itum adet chikim si nangthu, itum adet cheselam si nangthu, itum adet itum virdetlo thu, ko hedi, laso alam ke dam nangtum chethan, chethan, chethan. Inut pen inut, inut pen inut, inut pen inut pu. Chethanlo pute pu nangdangpo. Nangdangpo, anke itum lapusi chiniponbompo, anke ingtangponbompo, itum kevirtang adet ta ako itum chelongthulo. Lahelo. Lapen ilitum non la re-election aphan, nelitum non receive van, dak constituency aphan nami, non president aphan hodai tekangpo. Ilitum kachirung nangkok athe ke lahelo, non prapjin pen ako court damthu nangji ilitum. Lasi la hearing ipadoji aphan di, ilitum batai 15 hearing elo. Setame advocate atum tame, advocate atum tame, halatum ta bang ta achor asomar. Itum jongsi chemathathe pute, itum ha lam nangchethan pidun, case eke pahai pi ke mamuli alam kali mati di. Bang ke High Court along ke, isi isi a-case kedeng si ko-an a-fees ke-en latum. Seta itum ha ke la-an nang-en. Lasi, un-an pen abang ke itum a-constituency tin lami. Dodo atum pulote di, nangli choche se le setame, chipithek pulote mesen di, pusi nangli kapachini kita. Ese neli Central Committee a-treasurer ho. Lapen kopi pusi itum chipidun nangkok, mane itum halahai akeche kebi atum aphan amen ingthan nang amen be. Lalo pulote hedi itum state kelong athek ta sose. Dei. Keche kebi amen jongsi voter list pen amen ingthandetlo pulote hedi, latum ke voting right jongsi kavelo pulote ajakong kebok do hadak helo. Election nangthurdun itum ong put avedet pu mati. A-voter ID jongsi ave te vote ke jolongledet pu mati di. Anke nangli matha damtha. Ration card le apply dun nang ke voter ID nangkok bodi ho. Sakuri le chohang na voter ID nangkok bodi. Jata son na voter ID ke ekdom must be lo ke. Anke lasi kavedet pulote ta mane angkur si kehelang kon. Laso angkur kehelang along abangke rat atum bujijelang, rat atum chininelang. Seta la non ongdung atum non nangchinibomlo, APHLC atum akemang ke KG aso atum aphan angkur apholong kehelangji aphansi kam klembomlo pu abangke rat atum chinibomlo. Lata halatum aphan kelang selet pen apot kali. Constitution mane det kekim arong alongsi tokdaklo apotsi itum hala angkur aphelong kehelangji pusi non itum klembomlo. Lapen itum asar J I Kathar itum aphan nangkejapon ke hala helo. Lapen anke non la kopi apotsi re-election kedo nangji pu itum kehangjo. Lake hala kedamtang election an abangke lake panchayat aron ateng pensi kigir. Ladak Sixth Schedule aron ateng pen ke dak ke panchayat ke dak ke van un-e, ne, bi un-e. Amatsi election aphrangsi ilitum case ke PIL case ke pidamlo. Ne, PIL case pidamlo, PIL case pidet pen ake dak council atum abang, Karbi Anglong Autonomous Council atum abang lapen ke Himanta atum abangke la J I Kathar group atum case pi-etlo apotsi itum election pedo serak rak nangpo ma election abang pedodetlo ladak. Court alam ta patepekdetlo latum ke. Abinong et ke la court case dobom ahut ke hedi, court case dobom ahut ke election ke bi un-e. Athema under sub judice dokoklo mati di. Lasi case dobom ahut kerem kehai patili ne tik ke halatum election bi un-eji apotlo. Seta kopi apotsi kipidetlo, ta mane panchayat election dak bivek nangji. Panchayat election bivek nangji. Apotsi itum la kroi nangne pusi Himanta si dak nangpibom-i so election ke. Ake court ke hedi, High Court ke bang aron pensi kangsai mati. Amatsi Karbi Anglong ke election do-etlo apot, non ke case ke dengdelo pupe. A case non solibom, batai 15 hearing etlo. Ake non ke case ke hailoklo ilitum si. Amatsi kopunelo, ilitum amonit atum abang, ake ajahak atum keningje lahai, ilitum amonit abang kali APHLC kali dei kata. Team Karbi Anglong atum abang hedi, BJP atum abang ingnek lo ti. Kona election si dolang, pulang le. Governor abang, otiking kadokave aphan en thang ele, pulang le. Are aron ke nang, aron alamthe ke governor pen aparta constitution si kethelang, aron si kethelang. Ake non abangke case ke nanghaibomlo ke di. Ake non abangke Tuliram Ronghang atum ta re-election dokok, jong dokoklo pulote netum along le nangcherapdun noi pulo non ta phere. Ne, lasi, la non re-election setame hedi ho, dak Langpher pen tame, ilitum re-election setame, ilitum si chepahai pon nangpo. Alam bujilo ke di. Athe dak nangtum keche kebi atum dopik. Bihari atum dopik bujilo ko. Oh, Bengali Bihari atum dopik ke di. Keche kebi atum dopik ke. Lasi, la kadokave laso alam abangke itum inglong aso atum an abangke chethan, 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 chethan si di. Komane ke BJP a-leader tahai mane. Ta nangtum sok kerot along tame chethan pon nangpo, sok kerot apor lo ke ho. Sok kerot ahut tame, komane Tisso hem nangli nei, komane Rongpi hem nangli te, komane Hanse hem nangli pini, lake BJP Congress along tahai mane. Halatum aphan ta, holong kene, long thutu kene, long ta, hana ko, hala. Di, sok kerot holong thutu long o. Hala along ana than pon nangpo. Di, itum ajan non ne phong phong ke det cherai kong cherai kong. Anke, itum dak pen chepahai pon de. Singhason pen J I sir hai de. Ha Lumbajong pen hai. A constituency tin pen itum hai-etlo pulote hedi ho. Howraghat pen pu ini nang hai-etlo po. Ho. Alo ne ke social welfare a-EM pu po ke bang ke. Di. Kali ko la. Ho. Lason sing ke lo pulote di. J I sir pulo. Itum la council along si cherai detlo pulote ningkan pho angbong pen itum state along lo hi. Kechehang thekthe apot chok non he. Aron alam kachinine pen apot lo. Athe constitution along si tok anglo Article 244A ke. Seta ho Delhi hedi ho, kehangdun thekthedet je. Kehangdun thu kopilo radio. Radio ron krai le ata. Di, radio ron krai ke. Ako second hangdun thulo, ha Diphu rongsopi along, minute kethom train pasang tha. Are na, a passenger jongsi dophup pulote nate train kechohang nengai nang amethang sako bi. Kali ma kalang. Hala rajdhani kopi pusi pasang tha pulo. Tamane hala Bongali Bihari keche kebe atumsi bang, dak nangkesung kejoi, keji aphan atum si bang kipudun. Hello. Lasi, anke itum la council capture detlo pulote ningkan pho angbong jongsi hedi, itum state longloklo pulote hedi. La-an neli lagi ningkan 29 angbong si hedi. Hala komantu ne pen state kelongtang atum pen ilitum hedi ekdom chehoman keji ba itumsi paprangji. Lasi hala nelitum governor office along nanghude, governor along nelitum kedam ahut nangpudunlo, hala governor a-secretary ma nangpudunlo, nangtum Karbi Anglong ke nangtum chechinine detlo. Nangtum jongsi chechini pu asonte, nangtum ke la Sixth Schedule aron ateng nangtum chechari long peme pu asonte, nangtum ke America ason thakthak si nangtum paphrang piji pu ansi bang nangpu. Kopi pusi bang nangpu athe bang halatum nangchini. Kechechinine ke itum amonit atum. Non la BJP along kejang non lingla atum hedi ho. Ha, non along ke bill na pipedet don chebong sai latum he. Anke hala job card akam. La rong aso atum hedi job card akam la kepangrukpo. Hala bang apoisa along kangtipdun atum abangsi, latum abangsi bhari por ekebare pu hedi Assamese atum pusonsi. Bhari lo alangtum abangsi. Lasi ilitum abangke un-an abangke non kevangji election an tame arjap thek nangpo, laso aphrang ajat akachesong along tame nelitum Central Committee pen order nangpilo pulote, itum asar J.I. Kathar order nangpilo pulote ilitum kechetong nangpo. Si, laso kachetong along abangke sopinso det chokche pusi so-arlo ta do nangji pusi pini nangtum lake seng. Nah, hello. Lasi cholo lo nangtum kado-ri, kangni ke arji dingpiklo, nangtum tar chinghong, karbar chot lo. Di, nah, hello. Lasi lo, adi meeting damlo. Nelitum along adi meeting dolo, amat anke hadak meeting kedo arji ding-ong amat, inut ta thur ke damjoi. Inut ta hem an, osomar an, itum pi apor lo damjoi. Kadokave damche damche amat ha last ke, inut sa pimar abangsi dak sontar, inut amahang chunlo. Amatsi hala la than nangpulo, nangli ke, la-an atum kedam lo nangli nangkarjudun thek apot choro lo nangli ke. Ekdom ahirjume lo itu. Neli ta kedam kangtung ong lo sa hala nangli kedong chek atar chinghong sa. Lasi itum tar chinghong lo lo nangli. Alam than pen neli nang tension.